Na spijenje, junaci. Breme je. Slušajte, ja majkavi. A utrke vi donesam leblebi i suvo grozdje. Ajde. Ajde. Kakov praznik jutra, mamo? Zamolči. Utre ne je praznik. Čuvaj, Genif. Ako te patat Turcite, odkaži se od mene. Reči, ne rani majko. Što sakaš? Samo ti je da ostanat. Komu ne ostavaš domakine? Na Makedonija.